G20 рахбарлары фавқулатты саммитті коронавирус пандемиясыге қаршы күчілерінің бірләштірішке вада беріп, эпидемияның оқыбатларының бартараф етішіні мұтлақ ұстывор вазифа деп аташты. Рахбарлар шыниндек ишончыны тікләш, молиави барқарорлікні сақлап қолыш ва осыш прогнозларыны тікләш үчін чоралар көрішні режеләштірділер. Видеоконференция шәкілді болып өткен саммитнің якуни хүджетіге көрі, G20 мамлекетлерінің рахбарлары глобал таминот занжирлардагы үзілішларыны бартараф етіш үстіде ішләшке вада берішті. Ва молия вазырлары, Markaziy bank, xalqaro tashkilotlar rahbarlari bir-birlari bilan pandemiyaga qarshi javoban harakat rejasini tuzish uchun doimiy aloqada bo'lishlari lozimligini aytishdi.